أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Rohingya koumore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aziyar topic óibo de añára Rohingyar mosola ziyán asé yián loi. Ar no Naing loiyére ki taallukot asé, ar ASEAN country loiyére ki taallukot asé, añárattú honnór mazé engage gorónnan beca beci zoruri. Yián topic yián loi kessú hotá hoiyum buli añí acá gorír. Te foila cúrur mazé hoiyum de añára zeéñtte 2017 salor mazé Bormar zulumottún basibálla buli hoi Bangladecor kemor mazé sahara loilam. E thaimor mazé no Naing ókkolor support beca beci accíl. Onora deikkó, az bout bout dec ókkole genocide hoi elan goijjé de eno asé. E thaimor mazé añárallai buliyóre ziyán support accíl, yián óilde humanitarian crisis hísabe dekíyóre duniyaiye añáráre support goijjíl. E thaimor mazé añáráre yó kessú kessú support goijjíl Rohingya ókkolore, ASEAN country ókkole yó. Beggúne saáil de yián ekkán humanitarian crisis hísabe, insaniyotor uzu saiyóre añáráre Rohingya koumor mosolar mazé tará interest dil saáil. Ehón zettór mazé political ziyán period asé Rohingya koumor, yián beci lamba zettór mazé ói zargói, asté dóriyóre jinis ín homi zargói. Kiyólla homeddón hoilé, añára ziín Rohingya ókkol así, ze ziyót así, yór mazé añára fottí zone activist hísabe ham goríballa saiyí, political actor hísabe añára ham goríballa no saiyí. Fúañti fúañti Rohingyar issue ziyán asé, yiánoré añára humanitarian crisis hísabe dekkí, political crisis hísabe añára no dekí. Te political crisis hísabe no dekí de tollai, humanitarian crisis hísabe dekkí de tollai, activist hísabe ham goijjí de tollai, political actor hísabe ham no gorí de tollai buliyóre Rohingyar ziyán support no Naingottú faitó, jinis yián homi zonor zoriya onora dekór fán ókkol homi zargói. Ar añárar opposition actor zetará asé, ítara kibáfe political actor boniyóre zaga bazagar mazé zai zai lobby gorí gorí, zaga bazagar mazé zai zai interest diyóre political trust build goríballai tará hondilla gorí ham gorér onora beggúne dekór. Te añára kiyá no farir? Añárattún to beca beci ar no Naingor support ókkol accíl. Ín asté asté zargói kiyá? Kiyán hoilé añárattún ham gorár mazé komzuri aigiyói kiyá, political period beci lamba óiye de tolla. Toi political period lamba óile manúicottún mayusi ai zagói, obiccaci ai zagói, kessú gorí no faijjum folla, en hodin jinis neeli aiyé. Ín óilde hono honikkar gollot de no, ín óilde human nature. Human nature hísabe neeli aiyé de. Te aiccé de yíanor mazé, ehón Amerikar dhoilla zagar mazé añárar ziyán influence accíl, ze dece niki genocide buli hoi elan goijjíl, dec yíanor mazé añárar Rohingyar crisisor sombonde movement goróiya, ham goróiya, náiyor dhoilla ói giyói. Kiyólla añára beggúne activism ar ki hoó de humanitarian crisis hísabe dekkí de tolla añáráre kessú modot de de humanitarian crisis loiyóre. Olekin añárar mosola hól goríballa buliyóre zebáfe Arkan Army ye eçe lobby ókkol gorér, Arkan Army ye zeilla gorí engage ókkol gorér, trust build gorér, political power ziyán asé yían tará faiballa buli zebáfe ham gorér, añára ettú ín héyal di ar nái fán ói giyé goi. Te añára zetidin foijjonto political actor hísabe muúmikká zaiyóre, fottiggúa relevant actor loiyóre añára cooperate gorí no fari, engage gorí no fari, añárar mosolar mazé añárattún zeddúr support lager eddúr faa asan no óibo. Ehón hoitó sailé 2017 salor baade zaiyóre añárar opposition actor ókkole ze zagar mazé añárar influence ókkol accíl, ze zagar mazé añárar power ókkol accíl, zaga ínor mazé tará tuwai tuwai engage gorí gorí añárar Rohingya koumor political power ziyán asé, international support ziyán asé, yíanoré homaibálla tará step ókkol loi félaiye. Te añára no loir. Te dusra nombor, ASEAN country, ASEAN country r mazé Rohingya koumoré bála goríyoré support gorédde de, añár buzá mutabek óilde Malaysia. Ehón Malaysiar mazé uddá añárar opposition ókkol góliyoré, Arkan Army góliyoré, tarár lobby ókkol góliyoré, manúic ókkoloré government level or mazé kessú gorí faruk no faruk cesta gorónor baade, ehón public opinion or mazé zaiyóre Rohingyar laiyóre hate speech ókkol golai donor fisóttu yó tará asé. Kiyá? Tará political trust ziyán asé yián build goríbolla buli nizor opposition zibá asé, asé ibáre zer gorá foré. Te ibáre zer gorédde étolla, tarár movement beci ódde étolla, ASEAN country r mazé añárattún beca beci ham gorá foittó dé ér bútore. Beca beci fuañijja ókkol lagitó dé ér bútore añárar honó movement Rohingya koumor ASEAN country r mazé asé buli yián hoó no zaibó. Beci hom. Te en óile e zagar mazé uddá tará political engagement baráiyore, trust build gorí, tará power ókkol loibolla, political support ókkol loibolla buliyóre tará zebábe ham gorér, añára nogorír. Étolla añárattún ziyán ASEAN country r mazé, Asia thong, Asia r mazé ziyán Rohingya koumottú lagitó dé support asé, yián Western country ttún aró, Western country r mazé ar no naingottún aró, lonottún aró bec support zaga inottú añárattú lowa foribó. Te lowa foredde ér bútore añárar movement homonor zoriya, añárar sóiyi rastar mazé zaiyóre ham gorá weak ónor zoriya, añárar ehón mosola beci duré zargói. Étolla añí aros goijjúm e thaimor mazé, ze ziyót asó yían mazé onora political actor boniyóre, Western country r mazé, Europe or mazé, Australia r mazé, ze zeçé asó yían mazé, political actor boniyóre onora engage gorí political trust build goró. Rohingya koumor mosola hól gorá foredde étolla. ASEAN country r mazé yó ze zintú farontú trust build goró. Te gorí baade añára tor mazé fuañijja ókkol zuraiyum, ze modot ókkol añára age Western ottú, Europe ottú failam, political support ókkol failam, sisín homi zargói kiyá, añárar engagement homi giyói dé étolla. Añárar engagement ore barai. Añára engagement barai. Añára ehón nizor koumor fisali fora dinore eri di felaiyala. Zen ze añáttu hotá gán aros goittó mone hoór, añárar bútore aijjó báiyain ókkol asé, zetará niki han tanile matá aiyé báiyain, yián ekká kiyal raikkó. Han tanile matá aiyé. Añára zudi uggúa Rohingya báiyoré zudi hóraf banaibálla, duniyair muúntu kalar banaibálla, goríbolla cesta gorí dóti gile, íba yó Rohingya. Te han tanile matá aibó dé étolla, one aññí zudi se ar zonoré Rohingya koum, ar uggúa Rohingya koumoré zudi kalar goríbolla cesta gorí dóile, étor mazé nize yó fúañti kalar ói zaiyum boi. Yián ekká gorí añáráttu kéyal raká foribó. Fúañti fúañti fottí ek zagar mazé political actor boni engage goríyoré political trust build goró, fuañijja ókkol bano. Incáallah bóla ze añárar mosola kessú no kessú óit fare, zettór mazé añára ziyót así zaga yiánor mazé Bangladesh government e húbi seriously Rohingyar mosola yián hól goríbolla bóli onora step loiyé dé dekón. E thaimor mazé tará zebáfe interest goríyoré hól goríbolla, añárar mosolaré hól goríbolla saár, añárattún fúañti fúañti taráre support di fara foribó. Support faitté Rohingyar mosola yiánoré interest de dendilla, Rohingyar mosolaré hól goríbolla, muúmikká loizaibólla fúañijja bec bana foribó. Fúañijja bec banaité banan añárar mosola. Añárattún political engage gorá foribó. Political engage gorí baade manúicoré añárar fúañijja banai ze honó ze zagar mazé añárattún mosola hól goríbolla modot lage, modot yián fottí zonottú loi fari fán. Étolla acá goríyum, onora abar ekká goríyoré cetona zeilla 2017 sal, 16 sal, 18 salor mazé añára ceton óilam, éilla ze ziyót así yór mazé ceton ói, government ókkol loi, boro boro agency ókkol loi engage goró, Rohingyar suffering ore buzó, fúañti fúañti taráttu political support loibálla bóli trust build goró. Añáttu e hotágan aziya kindly aros goittó mone hoór, acá gorír onora meherbani gorí e ciccán loi muúmikká zaiban, zehétu Bangladesh government e ziyán step loiyé yiánor mazé añára fúañti fúañinna power loiyóre, balance of power loiyóre añára taráre modot gorí fari, añárar mosola hól óibolla bóli. Acá goríyum, honó gollot solot óile maf goríba, ar muúmikká, incáallah ul aziz, Rohingya koumor mosola hól ó foijjonto Allar uore borosa gorí ham gorát táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.